Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulullah. Amma ba'd. Bir hadisті қарап өтейгілі. Рамазан айының оразағына қағылышлы. Рамазан айының әдәбіне һәм оразаның тулы болуына сәбәп болған бір ғамәлдердің бірі. Ан Аби Хурайра радиаллаху анху қала. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят етіп әйтә. Қала Наби саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам әйтті. من لم يدع قول الزور. Кім Рамазан айында ораза тұтқан вақытта, яки башқа күндерде де ораза тұтқанда, нәфіл оразалар тұтқанда, ләм яда қалдырмай, вада аяда қалдыру, қалдырмай қаула зур алдашуын, ялған хөйләуін қалдырмай екен әгерде кеше. Вәл амәлә бихи, һәм шул ялған һүзе менән, ялған һөйләмдәре менән эш итүҙе, фәләйсә лиллаһи хаҗатун. Аллаһ Тәаләнең хаҗаты юк фи ан яда'a та'амаһу ва шарабаһу, ул кешенең ашауын һәм эсереүен ҡалдырыуында. Был хадис Бухариҙа килә. Был хадистың мәғәнәһе нимәлә? Пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, ораза тотоусы кеше алдашырға һәм шул алдау һүҙе менән эш итергә тейеш түгел. Әгәр ҙә ул ораза тотоп та алдауын ҡалдырмай икән, Аллаһ Тәаләнең хаҗәте юк, уның ашауын һәм эсеүен ҡалдырып ас йөрөүендә. Шуға күрә беләйек, ураза ул ашауҙан, эсеүҙән генә тыйылыу түгел, ураза ул үҙебеҙҙең телебеҙҙе лә тыйыу, үҙебеҙҙең нәфсебеҙҙе лә тыйыу, насар уйларҙы, насар фекерҙәрҙе лә туҡратыу. Аллаһ Тәалә беҙҙең хәлдәребеҙҙе яҡшыртһын, беҙҙең йөрәктәребеҙҙе төҙәтһен, беҙҙең телдәребеҙҙе боҙоҡлоҡтан, алдашыуҙан, насар уйҙарҙан Аллаһ Тәалә беҙҙе һаҡлаһын.